Malawi, Malawi, Camera, Camera. Yeah, amene ndithu ndi Game Changer Mitolo. Wabweranso lero, anasowa kwambiri, anasowa, wangotulukiranso lero akuti ayi, achikulire sangayimenso, sangalamulirenso. Anyway, zambiri zili ndiyowa. Mawa uno, amayi ndi abambo, choyamba ndikupaseni moni, anyamata ndi asungwana. Lero la Sabata, ndimati mtero kuti zambiri ndizilemba, ndiziponya pena paliponse, kuyankhapo za uchitsiru zimene Chakwera akuyankhula kunamiza mtundu wa Malawi, kuyankhapo zopusa zimene nduna zake zombwambwana zikumanka ziyankhula kunamiza mtundu wa Malawi. Koma ndabwera kuti ndikutsimikizireni ine kuti ine simungandiphe, kaya mmasenga, kandi muufiti, kandi muusataniki, kapena kutuma zigawenga, sizitheka. Ndipo ndimafuna ndikuwuzeni kuti ndili bwino ndipo ndidzakhalabe bwino, and ndipitilira kumenyera ufulu nzika za dziko lino, ndipitilira kudzudzula zopusa zimene mukuchita, and palibe amene angandikhazike pansi. Amene munawakhazika pansi nkuwagula ndikuwapasa zindalama zakuba zamagadzidzo kuti azikuchemererani ngati mmene amapangira china Ken Sonda, ngati mmene amapangira zidangwale za zinazi, ngati amene amapangira awo amene mukumapasa ndalama kuti azikalimbana ndi nkhani za uchitsiru zosathandiza dziko chifukwa chakulephera kumene inu mwalephera pa 5 years. Chakwera, ndimafuna ndikuuze kuti ine sungandikwanise iya. Ndiyime kaye pamenepo. Chachiwiri, ndimafuna ndiliuze dziko la Malawi kuti tilibenso nthawi yomakaombera m'manja Chakwera, chifukwa Chakwera ndoyipa kwambiri, Chakwera ndi munthu wononga kwambiri, Chakwera ndosokoneza kwambiri. Chakwera ndi president yekhayo mu dziko lapansi lino amene ali omvetsa chisoni, omvetsa manyazi, komanso munthu opanda ngakhale nzeru, ngakhale nyazi imodzi, kuti mwina mwake poyankhula atha kumadzilesa ngati munthu wakuti mwina ali ndi mzimu. Andikunena kwina ndi munthu wopanda mzimu munthu amene iyo. Ndimafuna mtero izi ndikuyankhula chifukwa cha zimene Chakwera akumapusisika ndikumayankhula nkumaliuza dziko. Ena amene zili zimfiti zinzake za adzimayi ndi za adzibambo nkumamuombera m'manja, dziko likuzunzika, dziko likusausika, dziko likufa, dziko litatheratu ngati mmene latherapo. Munthu wina wanzeru m'Malawi, munthu woganiza bwino, okonda dziko lake, nakubala ngakhale sinakubala, ndikumakaombera m'manja mfundolesi zimene Chakweratha kumayima nkumayankhula ndikumanena kuti ndakutosani zithupsa inuyo. Zithupsa zache kutichosa malo mongotuza kuti ndakuberani zindalama. Zithupsa zimene ukunenazo, malo moti ungonena kuti ndakuzunzani inuyo. Ukutenga ngati Chakwera Amalawi ndife zitsiru? Amalawi, kamunimvesesa kaya? Ndiye ndikunena kuti ineyo ndifuna ndiyankhe pa zimene Chakwera akunka nayankhula, ndiyankhe pa zimene ena akumanka nayankhula ndikumanyozanso Professor Arthur Peter Mutharika. Choyambirira, ndimafuna ndimuuze Chakwera kunena kuti sukuwina, ufune usafune, pa 16 pano Malawi sakukufuna. Ndipo udziwa kuti Malawi akamakuona amakuona ngati chonyansa, chonunkha, chopanda ntchito, chifukwa Malawi akuzunzika. Malawi akamakuona ukumayenda, Malawi akumva kusausika mu mtima mwake. Ndipo Chakwera, ukanakhala kuti umayenda pansi wekha nkukazungulira m'misewu ya mchimangamu, Amalawi sakanakusiya ndi mmene Malawi akuzunzikira lero. Chimenecho chidziwa chimene chicho. Andikaya kuli Anabelo, kaya kuli ndani, kuli Jezebelo, kaya kuli ndani, kaya kuli nduna zako masatanikiwa, mfitizi, ngati mwina mwake mumanamizana, mudziwe kunali Malawi sakupereka voti yache kwa Chakwera. Malawi sakukupasa voti, Chakwera, either you like it or not. Ndi nkhalamo zako mfiti za dzikaza china Jese Kabwera, you have to know that Malawi amene kunena kuti no yayi, ineyo ndimakuphulisani zithupsira. Amalawi akufuna zithupsira zomwezo, zithupsira zimene umaziphulisazo. Amalawi amadya katatu pa siku under the leadership of Professor Arthur Peter Mutharika. Zithupsa zimene ukunenazo ndi zimene Amalawi amagula muzithupsamo. Opereka zithupsayo amatigulisa ife chimanga 50 kg 6000 kwacha. Iweyo ukamati zithupsa, umaphulisa zithupsa, zithupsa zache zimene ukunenazo ndi ziti? Pangakhale mankhwala mzipatala wa baba, ndalama wazidya, ndalama za fertilizer zakhala ukuzitafuna ndi anthu ako ndi ana ako ndi mpumba yako ndi chipani chako. Iweyo nkumanena kuti ndikuphulisani zithupsa. Malawi amene ukumuuzayo opepera utani? Ndimafuna ndifunse dziko la Malawi. Amalawi, Professor Arthur Peter Mutharika amatigulisa chimanga dziko lino, thumba lolemera 50 kg lonse, pa 7000. Wina akuti sizinali bwino, ine mukandivotera ndisisa chimangachi chifika pa 3000. Chimanga chijalero chafika pa 110,000. Ati zinali zithupsa zimene zichazo. Amene munthu wacho ukugwira bwinobwino, amene iyo ndi munthu woganiza bwinobwino, kapena ndi munthu wauzimu, kapena tinakuti ndi chiwanda chochokera pansi pa nyanja? Amalawi, ifeyo tikumapita kuchipatala almost every day, minute and hour, nkukasakasaka mankhwala amene boma lathu limatigulira kuti tizithandizika kuchokera m'misonkho yathu. Mankhwala aja kulibe, ndalama anazitafulako Chakwera ndi anthu ache. Ndikumanena kuti ndimakuphulisa zithupsa ife zisiru za wanthu kuti tikavotere mbuzi ya munthu imene yaononga dziko lino. Lero lino Malawi akusausika, chimanga kulibe. Amalawi alephera kuthira fetereza. Fetereza amene amanedwa wa subsidy kulalibe. Fetereza amene timanena kuti tizagula pa 4995 kunalibeko. Amalawi, fetereza tinathandizidwa ndi kulasha, anagawanidwa. Ndalama za fetereza zinakayikidwa kwa madobadoba nkukazigawanira maiko akunja, nkumakagula nyumba zawo. Lero fetereza uja wafika pa 160 kwacha, 160,000. Chakwera nkumayima nkumayina kuti mundivoterebe ineyo. Kodi Chakwera, Amalawi akuvotere kuti uzapitirire kumatuma zigawenga dziko lino ndi kumakhapa anthu? Malawi azapitirire kukatenga ndithu voti yake, Malawi oganiza bwino, ngakhale amene amakusatirawo, kukakuvotera iweyo kuti Malawi azasowebe mtendere, oti akafuna kupanga ma demo, civil servant azizakhapidwa, kuumbuzidwa, kuvulidwa, kutemedwa ndi zikwanje? Malawi wanzeru akaime panzere ndikumana kuti akavota nkhope yoopsa ya munthu woyipa ononga dziko ngati iweyo, kuti akapitilize kuvomereza kuti Malawi tichoke mu democracy yathu, munthu akakuzuzula ummange, aphedwe, atumidwe zigawenga, kugenza Malawi ndife zitsiru? Ndimafuna nditero, Amalawi, ndiyankhenso pano zimene wayankhula Chakwera. Akuti ine ndipitiriza kulamula dziko lino kuyambira pa 16 pano pakana pa 2030, and amatchulapo zache za uchitsiru. Chakwera, tabwera utiuze zimene wapanga dziko lino. Chakwera, tabwera utiuze kuti democracy yake ichi imene waipanga defend dziko lino. Utiuze zimene unayankhula kuti uzayachitira Malawi. Chimanga chizakhala chochipa mtengo, feteleza azakhala ochipa mtengo, ufulu Malawi muno uzakhala ulimo, achinyamata 1 million azalembedwa ntchito, dziko lino lizakhala pa mtendere, sikunzakhala nepotism kapena regionalism, muzachitika zinthu zija zapamwamba zichi. Pa zinthu zonse zimene umazinena zija, ndichani chimene unapanga? Amalawi nthawi imene jamadya katatu, chimanga chili pa 5000 thumba. Amalawi nthawi imene jamalima, feteleza ali pa 17,000 thumba ku masitolo amwenye. Amalawi amasangalala kuchapa, ngakhale mene angachapire, ngakhale sopo atamutaya analibe nazo ntchito, ali pa 60 kwacha nima. Amalawi amadya zokachingira, mafuta ophikira 1 lita ili pa 1700. Lero lino Chakwera waononga china chilichonse Malawi muno, zinthu zafika ponyansa. Uzikabwera nkumauza Malawi kuti ineyo ndilamulirabe dziko lino and sindikuchoka. Ukati sukuchoka, ukenza kuti payapopo ukhalapo ndi voti yako kapena yathu akwanu? Ine ndi game changer. Mafuna ndikuwuzeni, mwayesesa pakati apa kuponya mivi yanu kuti inenso ndife ngati chitsiru. Amene munamuonerera Beni Longwe uja ndikumpanga chipongwe chimatipweteka, ndikumkhazika pansi kukamsiya kumati sile iya. Amene aja munawapanga chiwembu ndikukagwera ndege ku Chikangawa, lero imfa yache mpaka na pano zenizeni sizikudziwika, sine iya. Muyaluka ndithu. Ndikuuze, ine ndi game changer, chikundi cha uchi. Ndimaopa zilengwalengwa zokha kapena nzukwa. Ine sili munthu amasewera iya. Ndimafuna ndiliuze dziko la Malawi, Amalawi mudziwe ichi: cholinga chathu chitheka. And ndimafuna ndipange comment uthenga umene anapereka former president, Professor Arthur Peter Mutharika Komangoji, kuti if you try MCP, if you try Chakwera ndi anabero wako ndi ka Jezebelo wako ndi nduna zako zoyipa mitima, zakupha, zomayenda ndi zikwanje mgalimoto, nduna zaboma zomayenda ndi mafoni oti kakhapeni akuti kapheni akuti akuti, ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti, again ndikuuze kunena kuti ngati simunamuone Mmalawi Mwina mukamatenga kuti ali yayi, zinthu zimachitika, anthu amakwiya, anthu amaotcha zinthu, koma kumapeto kwacho umapitiza kumalamula dziko. Not Malawi. Iye ku Mozambiki waona sopano apanga mademo, aotcha zinthu, kunavuta, ena aphedwa, koma president nduja wabwererako, zinthu mwakuti mwakuti. Not Malawi. Kaya you can take any example from outside Malawi kuti kunachitika zotani, kaya namulolera nkhululu yache nkumapitirira, but not Malawi. Ndimafuna ndimalize, ndilemba zambiri mu uthenga umene upite pena paliponse pa dziko lapansi, koma ndimafuna ndiyankhule. Chakwera, ujiwe, Amalawi akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. Why? Munthu amafunika chifukwa cha zintchito zake. Remember, late former president Professor Bingu Mutharika ananena kuti, "No, mulole ntchito zamanja anga zindichitire umboni, mulole ntchito zamanja anga zindipase voti." Iweyo Chakwera, ntchito zamanja ako zimene Malawi atha kutengera kupasa voti ndi kukhapidwa kwa Malawi, kumalipira zigawenga, kuzika papero ncholinga chonena kuti no, zizikhapa anthu mdziko lino. Ntchito zake zikhala zimenezo, kapena ndikumatuma zigawenga, ndikumaba chuma, nkumawapseza amwenye ndi nduna zako, ndikumalanda zindalama mdziko lino? Chitukuko cha chimenecho Amalawi adzavotere boma la MCP? Malawi pano akuyenda kumakuma ndi maliseche, wosadya ndi njala, palibe kumene angapeze chokudya. Anthu adzavotere uchitsiru zimenezi? Ntchito zamanjako zimenezi? Anthu adzavotere kumanga anthu pa zifukwa za ndale, anthu osalakwa? Ntchito zake zimenezi? Forex panopo muziko mulibe, inflation ili very high, zinthu zakwera, mabelo afika kumathamangira ma 2 million, mabelo amene Malawi amathamangirako kumapezako kachokudya ndi kafizi kana. Munthu azavotere za uchitsiru zimenezi? Tere Malawi azavotere kuti thumba la chimanga sopano lifike pa 400,000 mu 5 years ina imene kubwera? Malawi azavotere za uchitsiru zimenezi? Malawi azavotera kunamizidwa kuti uzalemba wachinyamata amene akungokhala achinyamata azalembedwa ntchito, ntchito zake kukhale kuamenya chinyamata akafuna kupanga mademo, kukhale kuamenya aziphunzitsi? Tere ma civil servant akupange cover iweyo ndikukakuthandiza kuti zako zitheke, mene unapusisira 2020 ija, kuti iweyo upitirizabe kuakhapa ma civil servant. You think we Malawian, we are stupid? No. Nimafuna ntero, Amalawi, ntchito zamanja ake a munthu zimchitire bwino, chifukwa mawu a Mulungu amanena kuti uzadya chimene iwe unafesa. Chakwera, udyatu chipongwe chako chomwecho. Chakwera, udya nkhanza zako zomwezo. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: ngakhale utamanga wina aliyense Malawi muno, koma sumanga Malawi pa voti yake, suzamanga voti ya Malawi, ndipo suzamanga Malawi ali ku ballot box. Ndimafuna ndinene chonchi kunena kuno, mwakonza zigawenga zanu, amiliti yanu, kuti azizaopseza anthu pa nthawi yokavota, maka ku Central Region. Ndimafuna ndikuuza ni Central Region or no Central Region, but you have to know kuti Chakwera, we don't want you. Chakwera, sukuwina dziko lino. Ngakhale utatulusa kandi nyauka kuzabwera zichani, kakukoza uchigawenga utani, because we know already kuti iwe ndi chigawenga cha munthu. Waye ndikuyankhula zimenezi, mukanakhala munthu wabwino Achakwera, mukanazuzula izi zimene zikumakhapa anthuzi, mukanachosa nduna zanu zimene zikumapereka ndalama kwa anthu amene wawa kuti azikhapa anthu dziko lino, but mumangodziyang'anira ndi kukhala chete. Tere Malawi akamana kuti ndinu munthu oyipa chifukwa choti simumazuzula, chifukwa choti mumazisekerera, chifukwa choti anthu ndi anu, chifukwa choti amatumidwa ndinu. That's why mumasiya. Kamundimvesesa Amalawi kaya? So ndimafuna ndiyankhule chonchi, Amalawi, mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, tate wa fuko lino, chiyembekezo cha dziko lino, chipulumutso cha dziko lino, msankhidwi wa Malawi from 16 September, mu ulamuliro wace samayenda, zinthu zimachita bwino, samapita kunja, ndalama imakhazikika, samalimbana ndi kuyankhulayankhula, zinthu zimayenda, kwacha inali stable, zinthu dola simati yakutani yatani, inali stable, mabizinesi amakhazikika, zinthu sizimakwera, zinthu zimayenda bwino, anthu amapanga zinthu zawo mwaufulu, zinthu zinali zotchipa under leadership ya APM. Everyone knows and wina aliyense ndi witness wa zinthu zimenezi, kuti Malawi amagula mima pa 50 kwacha, Malawi amagula shuga pa 400 kwacha, Malawi amagula bread pa 350 kwacha, Malawi amagula thumba la chimanga pa 6500 kwacha, likakwera 700 7000 kwacha. Everyone knows, sikuonjezera chimene ziya. Even Chakwera, abale ache, amayi ache, iyeyo amagulanso zinthu zimenezo pa mtengo kati umenewo. Lero lino Amalawi wina akatiuze kuti tikasankhe kumakhapidwa. Mu nthawi yake ya Professor Arthur Mutharika, timaona achina Timothy Mtambo akupanga ma demonstration, achina Charles Ben Longwe ndi timu yawo ku anzimu acho use mumtendere amapanga ma demo osamangidwa, osaphedwa, osaopsezedwa, osayimbidwa mafoni opseza kapena kusakidwa osakidwa ndi zigawenga za zikwati. Anthu amapanga amayenda mwaufulu dziko lino. Zigawenga kunalibeko, chitetezo chinaliko. Lero polisi yathu yagulidwa, polisi kuyenda zili zigawenga ku ma demo, polisi kuthandiza anthu azikwanje ku ma demonstration. Dziko limene lilo, Malawi wanzeru akande kuti vote for Chakwera for what? Ndimafuna ndimalize, ndikuuze na Chakwera kuti Malawi si kukufunani, ndipo osayerekeza kupanga ngakhale nusu umodzi wa plan obera zisankho, sizidzatheka. Ndifuna ndimalize ndi mawu. Kuli mkulu wina wake ameneno akumazinamidza, amene watumidwa ndi akuluakulu a UTM, amene amayenda kwambiri ndi Adaliso Kabambe. I don't know mwamutuma ndinu Akabambe kapena amutuma ndi anthu anu, amene akumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika kuti APM akalamba, APM sangalamulira dziko lino, Malawi tikufuna kukalamba. Akabambe, mudziwe mukamapanga zinthu zanu, you have to know kuna kuti no, olo atakhala kuti APM sakuyima kapena samayima, you are still far. Simungatenge dziko lino kuyamba mwezi wathawu kukhala president amene mwasinthana ndi malemu. Amalawi samakudziwani, ndale simunaziziwe, mkamwa simunachapike, kuyankhula sikunatyakuke, zifundo zanu sizinafike pooneka kuti cholinga chanu ndi chani. And pena muzikolakola, you have to know kuti you are still under the anointing of someone, and you have to know that you still learning kuti mudziwe kuti how to drive a government, how to drive government. You have to know that, and you are still far from there. Please kneel down, humble yourself and mugwire ntchito ndi tate. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti zipani zonse za opposition, ndikukamba za Atupele Muluzi, ndikukamba za Kabambe, ndikukamba za Enoch Chihana, ndikukamba kaya kuli a David Mbewe, ndikukamba zipani zimene ndikuzidziwa ine bwino, kuti please, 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 zipani inu mukudziwa nokha kuti sitingawine patokha, sitingawine. And mukudziwa inuyo mukudzudzulанso zikomo kulizuzula boma la Congress Party, mukuliyankhula za uchisiru, za uchigawenga, za uchifwamba, za nkhanza zodzudza zotsokoneza dziko lino zimene Chakwera ndi anthu anja kupanga. Mukudziwa inuyo. This is now time for you all guys, mugwirane manja ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ali ndi nthawi yochepa yongokonza dziko lino, akusire na nyamatano achina Kabambe, achina Atupele Muluzi, achina Kayandani, nonse. Koma please, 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 Mulungu akunong'onezeni kuna kuti mugwire ntchito ndi APM, because everywhere you go, Malawi wina aliyense, we are more than ready to give him our vote, and we want that guy to change our country, not zamasewera iye. Kamunimvesesa kaya? So ndimafuna ndimuchenjeze Emmanuel amene amavuta kwambiri ndikumazimva kuti yeyo walandira ndalama kwa Kabambe, akumpasa kuti azinyoza APM, akumayankhula zambiri and akumati cha munthu ngati akundichemerera ine ndikumamunyoza mzanga wa ine, ndikumamutukwana mzanga wa ine, ndiye kuti chachiziwikire nampasa ine amangolomera kapena ndalama kuti azimunyoza mzanga amene ndikumapa pandale. So ndimafuna ndikuuze ndambuye muononga zina la Kabambe dziko lino. Asiyeni Akabambe apitirize vision imene Mulungu ayika mwa iwo, izakwaniritsidwa 2030, not now. Kamundimvesesa kaya? Malawi sitikupanga nawo zibwana. Koma let me finish, ndiyachenjeze Achakwera kuti mawu oti ndikulamuliranso chaka chino mpaka na chaka cha 2030, forget about that. And Malawi, ngati simusamala, simufika ku 16 September, because we are serving living God. Our God is alive. Mulungu sangalole za uchitsiru zipitirire mdziko lino. Mulungu akudabwisani, Mulungu alidabwisa dziko la Malawi. Nimalize ndi mawu ene: palibe amene andiphe munjira yonena kuti watuma zigawenga kapena masataniki kapena kawapanga chani, kawaponya nyanga zake. Ineyo ndikhala ndi moyo ndipo ndiyankhulira Amalawi, ndidzudzula, ndimenya nkhondo yopulumutsa dziko lino la Malawi. Mawu anga omaliza, Amalawi, teni tipemphererane. Amalawi tentikondani, Amalawi tentigwirane manja. Komanso ndiyankhule pano, osamayenda ngati ana iya, tiziyambiratu kukonzeka chifukwa ngati chitsiru ichi zinganize za uchitsiru, mpeni mpeni, chikwanje chikwanje, pemphero ikhalanso ni pemphero linzake, koma za uchitsiru tisitilola. Yesu anayankhula mawu, ikufika nthawi ya uchitsiru imene Ayuda amafuna kumugwira, anayankhula kuti amene ali ndi chikwanje, amene ali ndi lupanga, malupanga awiri atenge limodzi ampase nzake. Tentikondana Amalawi, osapanga chibwana, osavomereza za uchitsiru. Ine ndine game changer, chikoni cha usi sindimaopa. Mukhale ndi weekend yopambana, ndipo zambiri ndi zilemba muona pena paliponse. Amene mumatha kutumiza maiko ena kapena kutumiza pati, kandi pa YouTube, kandi pa Facebook, kandi pati, please muzitumiza mauthenga amenewa. Azipani zibwana sindifuna, ma MP za uchitsiru sindifuna ifiya. Ine ndinene pano kunena kuti ngati dziko sitivomera kuti Chakwera tilamulirenso siko. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.